śmierci naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. W dniu, która przyniosła odkupienie dla całego świata. Chcemy modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but Amen. Sveika Marija, malonės pilna, Viešpats su tavimi. Palaiminta tarp moterų ir palaimintas tavo iščių vaisius Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valandoje. Amen. Tikiu į Dievą Tėvą visagalį, dangaus ir žemės sutvėrėją, ir Jėzų Kristų vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijos Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus, trečiąją dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje. Iš ten ateis gyvų ir mirusiųjų teisti. Tikiu į šventąją dvasią, šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinąjį gyvenimą. Amen. Litovski. Amžinasis Tėve, aukojame tau mieliausio tavo sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūną ir kraują, sielą ir dievystę. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Vijeć hrvatski. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao za Permaldavau už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. po njegovoj pregorkoj muci, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. po njegovoj pregorkoj muci, Have mercy on us and on the whole world. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i Polish. krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Permaldauti už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. cijeloga dla svijeta, Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki,
Błogosławiony jest miłosierdzie dla Jezus, nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Błogosławiony jest Miłosierdzie dla Jezus, nas i Jerusalem całego Sławy. dla świata. Jego bolesnej męki, Miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Miłosierdzie dla nas i całego świata. Père éternel, je t'offre French, le corps et le French. sang, l'âme et la divinité de ton Fils bien-aimé, notre Seigneur Jésus-Christ. Przeprowadzenie za grzechy nasze i całego świata. Par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. par sa douloureuse passion, Miłosierdzie dla nas i całego świata. nasze Maloti už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas mums ir visam pasauliu. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas Dla mums nas ir i visam całego pasauliu. świata. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas Dla mums nas ir i visam całego pasauliu. świata. dla Jego bolesnej męki, Miłosierdzie dla nas i całego świata. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas Miłosierdzie mums dla ir nas visam i całego pasauliu. świata. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas Miłosierdzie mums dla ir nas visam i całego pasauliu. świata. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas Miłosierdzie mums dla ir nas visam i całego pasauliu. świata. dla Jego bolesnej męki, Būk gailestingas Miłosierdzie dla mums nas ir i visam całego pasauliu. świata. Šventas Dievas, šventas galingas, šventas amžinasis, pasigailėk mūsų ir viso pasaulio. Holy God, Holy Eternal One, Holy Mighty One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Eternal One, have mercy on us and on the whole world. Kraujo ir vandenyje, kuris ištryška iš Jėzaus širdies, kaip gailestingumo mums versmė. Kaip gailestingumo mums versmė pasitikė tavimi. Kraujo ir vandenyje, kuris ištryška iš Jėzaus širdies, kaip gailestingumo mums versmė. Pasitikiu tavimi. Kraujo ir vandenyje, kuris ištryška iš Jėzaus širdies, kaip gailestingumo mums versmė. Pasitikiu tavimi. Jėzau, pasitikiu tavimi. Jėzau, I trust in you. Jesus, I trust in you. Mario, majko milosrđa, Moli za nas. Santa Faustina, moli za nas. Blaženi Mihajle Sopočko, Moli za nas. John Paul II, Smiluj se nama i cijelome svijetu, Pray for us. Gospodine. may the blessing of Świętego błogosławienia. Bo Imaju plesać, okej? Pan z wami, I z duchem Twoim. błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Idźcie